Suku ini punya tradisi pernikahan sedarah, jadi bisa nikah sama ibu sendiri. Menjadi salah satu suku pedalaman berkat penjajahan Belanda, suku Polahi terpaksa menikah sedarah agar bisa sejahtera. Mengingat mereka sangat berbeda dengan tradisi kita pada umumnya, sehingga pastinya mereka akan sangat terkejut. Diberkahi dengan keberagaman dan keunikan yang hampir tak terkira banyaknya, suku-suku primitif Indonesia mempunyai keistimewaan tersendiri dalam setiap adat istiadatnya. Tradisi suku Polahi di hutan Gorontalo, Sulawesi merupakan salah satu suku di Indonesia yang cukup unik, bahkan memiliki sisi yang aneh karena merupakan penduduk terasing yang tinggal di hutan pedalaman. Komunitas suku Polahi konon terdiri dari para EKS pengungsi yang melarikan diri dari penjajahan Belanda dan menjadikan hutan sebagai rumah mereka hingga saat ini. Menurut dokumen yang ada, suku Polahi merupakan sekelompok masyarakat Gorontalo yang mengungsi ke hutan pada abad ke-17 untuk menghindari penjajahan dan untuk membayar pajak kepada penjajah Belanda. Suku ini masih hidup hingga saat di pedalaman hutan daerah Boliohuto, Paguyuman, dan Suwawa di Provinsi Gorontalo. Hal ini menggambarkan kondisi suku Polahi saat itu. Mereka melarikan diri dari penyelarasan dan menjalani kehidupan di hutan, terutama di lereng Gunung Boliohuto di Desa Tamaila Utara, Kecamatan Tolonghula, Kabupaten Gorontalo. Menurut catatan sejarah yang ada, suku Polahi sebenarnya adalah warga Gorontalo yang melarikan diri ke hutan karena pemimpin mereka di masa penjajahan Belanda tidak mau ditindas oleh penjajah. Oleh karena itu, orang Gorontalo menyebut mereka Polahi yang secara harfiah berarti pelarian. Keadaan tersebut mempengaruhi kondisi suku Polahi dengan kehidupan di dalam hutan. Meskipun Indonesia telah merdeka, sebagian keturunan Polahi masih memilih tinggal di hutan. Sikap anti penjajah tersebut turun-temurun dan menyebabkan orang Polahi menganggap orang dari luar suku mereka sebagai penindas dan penjajah. Namun yang membuat suku Polahi semakin unik adalah keberlangsungan tradisi perkawinan sedarah dalam budaya mereka. Tradisi menikah dengan saudara sedara tertangkap layar YouTube. Berbeda dengan sistem perkawinan umum di mana dua individu dari keluarga yang berbeda menikah tanpa ikatan darah. Suku Polahi memiliki budaya sistem kawin sedara atau sistem perkawinan incest. Perkawinan sedara di suku Polahi memungkinkan anggota keluarga untuk menikah dengan sesama anggota keluarga yang memiliki ikatan darah, seperti antara ibu dan anak laki-laki, bapak dan anak perempuan, atau saudara laki-laki dan saudara perempuan. Sistem ini telah berlangsung sejak zaman kolonial Belanda dan masih dipraktikkan hingga saat ini. Meskipun dianggap tidak biasa atau bahkan aneh oleh budaya umum, pernikahan sedara ini sebenarnya bukan berdasarkan kebiasaan adat, tetapi lebih karena kurangnya pemahaman dan pengetahuan mereka tentang pergaulan di luar kelompok mereka sendiri. Para anggota suku Polahi memiliki keterbatasan pengetahuan genetika, sehingga mereka melakukan perkawinan sedara di antara mereka tanpa menyadari resiko genetik yang dapat mempengaruhi kesehatan keturunan mereka. Dalam ilmu kesehatan dan penelitian, perkawinan sedara meningkatkan resiko kelainan genetik atau cacat pada keturunan. Anak-anak yang lahir dari perkawinan sedara cenderung memiliki keragaman genetik yang sangat minim, yang dapat meningkatkan kemungkinan penyakit genetik langka atau cacat. Namun dalam kasus suku Polahi terdapat keunikan yang mengejutkan. Meskipun mereka melakukan perkawinan sedara, tidak ada kasus keturunan yang mengalami cacat.